Bon ben salut, c'est Steve. Bonjour les météo géniaux. Voici sur une nouvelle vidéo d'orage. Horizon Sud. Toujours le même lieu de tournage. Je te laisse apprécier. C'est une voiture qui rentre. Nous sommes environ 21h, non, 22h. Désolé. Finance ce qu'elle est, toi. Waouh! Vous l'avez vu? Un bon gros coup de tonnerre. Ça met de l'activité dans le nuage. Vous allez voir les météo géniaux que cet été je ferai fréquemment des vidéos d'orage. C'est à l'horizon sud. C'est simplement par là que se développent ces nuages d'orage. Responsables des orages de chaleur.
Ça semble pas faire gros truc. Bon ben, ce sera tout pour aujourd'hui. Au revoir les mythologies, abonnez-vous et surtout mettez un pouce bleu et comment dire pour le terminer. Continuez.